düşen cıvatalar da burada. Şimdi bunun çıktığı yeri bulup büyük ihtimalle önemli konu ise yağmur suyun tahliye tornavida yardımıyla kazıyabilirsiniz bunları. Kabloyu biraz daha soyup güzelce yalıtımını sağlayıp bu iki kabloyu güzelce birbirine bağlayıp daha sonra yalıtımını sağlayacağız. MDF'den yeniden kestirebilirsiniz. İnce MDF demişim, kontraplattan. Evet. İlk cıvatayı da bulduk. Yerine taktık, güzelce sıktık. Kısmı geçiriyoruz. Yani üstten aşağı doğru direkt rahat bir tane cıvatamız vardı. Onları sıkacağız. Tek kullanımlık yalama olmuş. O yüzden ben sürekli sabit kalacak. Şöyle eriyeceğim, yerleştireceğim.